Добрий день, я шукаю Николас Перин, і що ваша сам довоз, sobie rozłożyć. Chcę rozłożyć, bo na Śląsku, w internecie, albo inne na Śląsku, bo wysokiej Polsce, wysokiej Europy, panuje teraz żadną epidemię i to jest epidemia czwartej gęstości. Bez to, proszę was, dawajcie pozór, nie oglądajcie tych pierwszych na YouTubie, bo to fest a fest zaraźliwe i jak będziecie się obejrzeć, mnie już chyciła. I już z tym nic nie poradzaje i to już tak zostanie. No ale wy się jeszcze możecie z tego wyratować. Bez to godą wam, uważajcie. A ta czwarta gęstość to nie ma śmieszne. Jak ją wyglądam?